2 Raja-Raja bab 18. Pada tahun ketiga zaman pemerintahan Hosea anak Ela, Raja Israel, Hizkia anak Ahaz, Raja Yehuda menaiki takhta. Umurnya 25 tahun pada waktu dia menaiki takhta. Dan dia bertakhta di Yerusalem selama 29 tahun. Nama ibunya ialah Abia anak Zakaria. Dia melakukan apa yang benar di mata Tuhan, seperti semua yang dilakukan oleh Daud, leluhurnya. Disingkirkannya bukit-bukit pemujaan, dihancurkannya tiang-tiang berhala, dan ditebangnya patung-patung Asyera. Dia pun menghancurkan ular tembaga yang dibuat oleh Musa, kerana sampai pada masa itu, orang Israel masih membakar dupa bagi ular tembaga itu, yang dinamai Nehustan. Hizkia meyakini Tuhan, Allah Israel. Tidak ada yang seperti dia antara semua raja Yehuda sebelum ataupun sesudahnya. Dia berpaut kepada Tuhan, tidak menyimpang melainkan terus mengikuti dia, serta berpegang teguh pada perintah-perintah yang diberikan Tuhan kepada Musa. Maka Tuhan menyertainya. Kemana-mana pun dia pergi, dia berjaya. Dia memberontak melawan Raja Asyur dan tidak lagi tertakluk kepadanya. Dialah yang mengalahkan orang Filistin sampai ke Gaza serta daerah-daerahnya, dari menara tinjau sampai ke kota yang berkubu. Pada tahun keempat zaman pemerintahan Hizkia, yaitu tahun ketujuh zaman pemerintahan Hosea anak Ela, Raja Israel, majulah Salmaneser, Raja Asyur, menyerang Samaria dan mengepungnya. Setelah 3 tahun berlalu, direbutnya kota itu. Jadi, kota Samaria direbut pada tahun ke-6, zaman pemerintahan Hizkia, yaitu tahun ke-9, zaman pemerintahan Hosea, Raja Israel. Raja Asyur membuang orang Israel ke Asyur, dan menempatkan mereka di Hala, serta di Habor, yaitu sungai di Gozan, serta di kota-kota orang Madai. Hal itu terjadi kerana mereka tidak mahu mematuhi Tuhan, Allah mereka. Sebaliknya, mereka melanggar perjanjiannya, yaitu segala sesuatu yang diperintahkan oleh Musa, hamba Tuhan itu. Mereka tidak mahu mendengar dan tidak mahu melakukannya. Pada tahun ke-14, pada zaman Raja Hizkia, majulah Sanherib, Raja Asyur, menyerang semua kota berkubu di Yehuda, lalu menawannya. Kemudian Hizkia, Raja Yehuda, mengutus orang menemui Raja Asyur di Lakis dengan pesan, "Hamba telah berbuat salah. Harap tuanku undur diri daripada hamba. Apapun yang tuanku tanggungkan kepada hamba akan hamba pikul." Maka Raja Asyur menanggungkan kepada Hizkia, Raja Yehuda, 300 talenta perak dan 30 talenta emas. Hizkia memberinya semua perak yang ada di dalam bait Tuhan serta di dalam perbendaharaan istana raja. Pada waktu itu Hizkia, Raja Yehuda, mengerat emas daripada pintu-pintu bait suci Tuhan, serta dari tiang-tiang pintu yang telah disalutnya, lalu memberikannya kepada Raja Asyur. Kemudian Raja Asyur mengutus Tartan, Rabsaris dan Rabshakeh, disertai suatu pasukan yang besar dari Lakis untuk menemui Raja Hizkia di Yerusalem. Mereka pun berangkat lalu sampai di Yerusalem. Setelah sampai, mereka mengambil tempat dekat saluran kolam atas, yaitu di jalan raya menuju Padang Dobi. Setelah mereka berseru memanggil raja, keluarlah Eliakim anak Hilkia, ketua istana, Sebna juru tulis negara, dan Yoa anak Asaf, pencatat sejarah, untuk menemui mereka. Rabshakeh berkata kepada mereka, "Katakanlah kepada Hizkia, beginilah titah Raja Agung, yaitu Raja Asyur. Keyakinan seperti apakah yang kau pegang ini? Kau fikir perancangan rapi dan kekuatan untuk berperang memadai dengan kata-kata sahaja? Sekarang, siapakah yang kau andalkan sehingga engkau memberontak terhadap aku? Ketahuilah, engkau berharap kepada Mesir, tongkat buluh yang patah terkulai itu.
Mesir akan menusuk tembus tangan orang yang bertopang kepadanya. Demikianlah Firaun, raja Mesir itu, bagi semua orang yang mengandalkannya. Tetapi jika engkau berkata kepadaku, kami mengandalkan Tuhan Allah kami, bukankah Dia itu yang bukit-bukit pemujaannya dan mazbah-mazbahnya telah disingkirkan oleh Hizkia sambil berkata kepada orang Yehuda dan Yerusalem, kamu harus sujud menyembah di depan mazbah di Yerusalem ini. Maka sekarang, marilah bertaruh dengan tuanku Raja Asyur. Aku akan memberikan 2.000 ekor kuda kepadamu, kalau engkau sanggup menyediakan penunggang-penunggangnya. Bagaimanakah mungkin engkau dapat menangkis hingga mundur seorang perwira, biarpun daripada antara pegawai tuanku yang paling kecil, sedangkan engkau berharap kepada Mesir untuk rata dan pasukan berkuda? Tambahan pula, masakan aku maju di luar kehendak Tuhan untuk menyerang tempat ini dan memusnahkannya? Tuhan telah berfirman kepadaku, majulah, seranglah negeri itu dan musnahkannya lah. Lalu Eliakim anak Hilkia, Sebna dan Yoa berkata kepada Rabsyakeh, harap Tuan bercakap kepada hamba-hambamu ini dalam bahasa Aram, karena kami memahami bahasa itu. Janganlah Tuan berkata-kata kepada kami dalam bahasa Ibrani, karena rakyat yang berada di atas tembok itu dapat mendengarnya. Tetapi kata Rabsyakeh kepada mereka, adakah tuanku mengutus aku untuk menyampaikan kata-kata ini hanya kepada tuanmu dan kepadamu? Bukankah juga kepada orang yang duduk di atas tembok itu, yang akan makan tahi dan minum air kencing mereka sendiri bersama-sama kamu? Kemudian Rabsyakeh berdiri lalu berseru dengan suara nyaring dalam bahasa Ibrani. Katanya, dengarlah titah Raja Agung, yaitu Raja Asyur. Beginilah titah sang raja, jangan biarkan Hizkia menipu kamu, karena dia tidak sanggup melepaskan kamu daripada tanganku. Jangan biarkan Hizkia mengajak kamu berharap kepada Tuhan dengan berkata, Tuhan pasti melepaskan kita. Kota ini tidak akan diserahkan ke dalam tangan Raja Asyur. Jangan dengarkan Hizkia, karena beginilah titah Raja Asyur. Adakanlah perjanjian damai denganku dan temuilah aku. Maka setiap orang daripada kamu akan makan hasil pokok anggur dan pokok ara masing-masing, serta minum air perigi masing-masing. Sampai aku datang dan membawa kamu ke sebuah negeri seperti negerimu, yaitu sebuah negeri yang mempunyai gandum dan air anggur, roti serta kebun anggur, minyak zaitun dan madu. Maka kamu tidak akan mati melainkan hidup. Jangan dengarkan Hizkia apabila dia memperdayakan kamu dengan berkata, Tuhan akan melepaskan kita. Pernahkah Tuhan bangsa-bangsa melepaskan negeri masing-masing daripada tangan Raja Asyur? Di manakah Tuhan-Tuhan negeri Hamat dan Arpad? Di manakah Tuhan-Tuhan negeri Sefarwaim, Hena dan Iwa? Adakah mereka telah melepaskan Samaria daripada tanganku? Siapakah antara semua Tuhan negeri-negeri itu yang telah melepaskan negerinya daripada tanganku, sehingga Tuhan dapat melepaskan Yerusalem daripada tanganku? tetapi rakyat berdiam diri sahaja dan tidak menjawabnya walau sepatah kata pun. Kerana ada perintah raja yang berbunyi, jangan menjawab dia. lalu Eliakim anak Hilkia, ketua istana, Sebna jurutulis negara, dan Yoa anak Asaf, pencatat sejarah, pergi menghadap Hizkia dengan pakaian yang dikoyakkan. Mereka menyampaikan perkataan Rabsyakeh itu kepada raja. 2 Tawarik bab 29. Hizkia berumur 25 tahun pada waktu dia menaiki takhta, dan dia bertakhta di Yerusalem selama 29 tahun. Nama ibunya ialah Abia, anak Zakaria. Dia melakukan apa yang benar di mata Tuhan,
seperti semua yang dilakukan oleh Daud leluhurnya. Pada bulan pertama dalam tahun pertama pemerintahannya, Hizkia membuka pintu-pintu bait Tuhan dan memperbaiknya. Dibawanya para imam dan Bani Lewi, lalu dikumpulkannya mereka di halaman sebelah timur. Katanya kepada mereka, Dengarlah, wahai Bani Lewi, sucikanlah dirimu sekarang, dan sucikanlah bait Tuhan, Allah nenek moyangmu. Keluarkanlah segala hal yang cemar daripada tempat suci. Bapak-bapak kita telah berbuat mungkar. Mereka melakukan apa yang jahat di mata Tuhan, Allah kita, dan meninggalkannya. Mereka memalingkan muka dari tempat Tuhan bersemayam dan membelakanginya. Bahkan mereka menutup pintu-pintu serambi dan memadamkan pelita-pelita. Mereka tidak membakar dupa dan tidak mempersembahkan korban bakaran di tempat suci kepada Allah Israel. Sebab itulah murka Tuhan menimpa Yehuda dan Yerusalem. Dia membuat mereka menjadi kedahsyatan, kengerian, dan cemuhan, seperti yang kamu lihat dengan matamu sendiri. Sesungguhnya, karena hal itulah bapa kita tewas oleh pedang, sedangkan anak-anak lelaki dan perempuan, dan juga istri kita menjadi tawanan. Sekarang aku berniat mengikat perjanjian dengan Tuhan, Allah Israel, supaya surutlah murkanya yang menyala-nyala kepada kita itu. Para anakku, sekarang janganlah lalai, karena kamu telah dipilih Tuhan untuk berdiri di hadiratnya dan menyelenggarakan ibadat baginya, untuk menjadi hambanya serta membakar dupa. Maka bangkitlah Bani Lewi daripada Bani Kehat, Mahat anak Amasai dan Yoel anak Azaria. Daripada Bani Merari, Kish anak Abdi dan Azaria anak Yehaliliel. Daripada Bani Gerson, Yoah anak Zima dan Eden anak Yoah. Daripada Bani Elisafan, Simri dan Yeiel. Daripada Bani Asaf, Zakaria dan Matania. Daripada Bani Heman, Yehiel anak Simei. Daripada Bani Yedutun, Semaya dan Uziel. Mereka mengumpulkan saudara mereka, lalu menyucikan diri. Kemudian mereka datang untuk menyucikan bait Tuhan menurut perintah raja, selaras dengan firman Tuhan. Para imam masuk ke bahagian dalam bait Tuhan untuk menyucikannya. Mereka membawa semua yang najis yang didapati mereka di dalam bait suci Tuhan ke pelataran bait Tuhan. Lalu Bani Lewi mengambilnya dan membawanya keluar ke lembah Kidron. Penyucian itu mulai dilaksanakan pada hari pertama pada bulan pertama, dan pada hari ke-8 pada bulan itu mereka sampai di serambi bait Tuhan. Mereka menyucikan bait Tuhan selama 8 hari lagi, dan pada hari ke-16 pada bulan pertama itu mereka pun selesai. Setelah itu mereka masuk ke dalam menghadap Raja Hizkia dan berkata, Kami telah menyucikan seluruh bait Tuhan, mazbah korban bakaran dengan segala alat kelengkapannya, juga meja roti persembahan dengan segala alat kelengkapannya. Segala alat kelengkapan yang dibuang Raja Ahaz ketika dia berbuat mungkar pada masa pemerintahannya telah kami siapkan dan sucikan. Sekarang semua itu ada di depan mazbah Tuhan. Keesokan harinya, Raja Hizkia bangun pagi-pagi. Dikumpulkannya para pembesar kota, lalu mereka pergi bersama-sama ke bait Tuhan, sambil membawa 7 ekor lembu jantan, 7 ekor domba jantan, 7 ekor anak domba, dan 7 ekor kambing jantan, sebagai korban penghapus dosa untuk kerajaan itu, untuk tempat suci, dan untuk orang Yehuda. Raja memerintahkan Bani Harun, yaitu para imam, untuk mempersembahkan semua itu di atas mazbah Tuhan. Mula-mula mereka menyembelih lembu-lembu jantan, lalu para imam menerima darahnya dan memercikkannya pada mazbah. Kemudian mereka menyembelih domba-domba jantan dan memercikkan darahnya pada mazbah. Setelah itu mereka menyembelih anak-anak domba
dan memercikkan darahnya pula pada mazbah. Selanjutnya, mereka membawa kambing-kambing jantan yang akan menjadi korban penghapus dosa ke hadapan raja serta jemaah. Mereka meletakkan tangan ke atas kambing-kambing itu, lalu para imam menyembelihnya dan mempersembahkan darahnya di atas mazbah sebagai korban penghapus dosa untuk mengadakan pendamaian bagi semua orang Israel. Raja memang telah memerintahkan agar dipersembahkan korban bakaran dan korban penghapus dosa bagi semua orang Israel. Dia menempatkan Bani Lewi di bait Tuhan dengan ceracap, gambus, dan kecapi selaras dengan perintah Daud dan Gad, pelihat raja, serta Nabi Natan. Perintah itu berasal daripada Tuhan dengan perantaraan para nabinya. Maka berdirilah Bani Lewi memegang alat-alat musik Daud, sedangkan para imam memegang nafiri. Hizkia memberikan perintah agar dipersembahkan korban bakaran di atas mazbah. Pada waktu upacara korban bakaran dimulai, mulalah diperdengarkan juga nyanyian bagi Tuhan dan bunyi nafiri mengikuti alat-alat musik Daud, Raja Israel. Jemaah sujud menyembah, sementara para penyanyi menyanyi dan para peniup nafiri meniup nafiri. Semua itu berlangsung sampai korban bakaran habis terbakar. Setelah selesainya persembahan korban, raja beserta semua orang yang hadir berlutut dan sujud menyembah. Raja Hizkia dan para pembesar memerintahkan Bani Lewi untuk melantunkan puji-pujian kepada Tuhan dengan syair gubahan Daud dan Asaf, pelihat itu. Mereka pun melantunkan puji-pujian dengan gembira, lalu membongkok dan sujud menyembah. Kemudian Hizkia berkata, Sekarang kamu telah menyucikan dirimu bagi Tuhan. Marilah, bawalah korban sembelihan dan korban syukur ke bait Tuhan. Maka jemaah membawa korban sembelihan dan korban syukur. Selain itu, setiap orang yang rela hati membawa juga korban bakaran. Jumlah korban bakaran yang dibawa jemaah ialah 70 ekor lembu, 100 ekor domba jantan, dan 200 ekor anak domba. Semua itu menjadi korban bakaran untuk dipersembahkan kepada Tuhan. Persembahan-persembahan suci terdiri daripada 600 ekor lembu dan 3.000 ekor domba. Akan tetapi, jumlah imam terlalu sedikit, sehingga mereka tidak dapat menyiap kulit semua korban bakaran itu. Oleh sebab itu, para saudara mereka, Bani Lewi, membantu mereka sampai pekerjaan itu selesai dan sampai para imam menyucikan diri. Para Bani Lewi memang lebih bersungguh-sungguh menyucikan diri daripada para imam. Apatah lagi, korban bakaran itu banyak, juga lemak korban kedamaian dan persembahan minuman untuk segala korban bakaran itu. Demikianlah ibadat di bait Tuhan ditetapkan kembali. Hizkia dan seluruh rakyat bersukacita atas apa yang telah ditetapkan Allah bagi bangsa itu, karena hal itu terjadi secara mendadak. 2 Tawarik bab 30. Hizkia mengirim pesan ke seluruh Israel dan Yehuda, bahkan menulis surat kepada orang Efraim dan Manasye, supaya mereka datang ke bait Tuhan di Yerusalem untuk merayakan Paskah bagi Tuhan Allah Israel. Raja bersama-sama para pembesarnya dan seluruh jemaah di Yerusalem berunding untuk merayakan Paskah pada bulan kedua. Mereka memang tidak dapat merayakan Paskah pada waktunya, karena belum cukup jumlah imam yang telah menyucikan dirinya, dan rakyat pun belum berkumpul di Yerusalem. Hal itu dipandang baik oleh raja serta seluruh jemaah. Mereka memutuskan untuk menyiarkan pengumuman di seluruh Israel, dari Beersheba sampai Dan, supaya orang datang ke Yerusalem untuk merayakan Paskah bagi Tuhan, Allah Israel. Mereka belum pernah merayakannya secara menyeluruh dan besar-besaran di seluruh negeri sebagaimana yang tertulis. Maka bersegeralah perginya para pesuruh untuk membawa surat daripada raja dan para pembesarnya ke seluruh Israel serta Yehuda.
Selaras dengan perintah raja, mereka berkata, Wahai orang Israel, kembalilah kepada Tuhan, Allah Abraham, Ishak, dan Israel, supaya dia juga kembali kepada kalangan umat yang tertinggal, yang terselamat daripada tangan raja-raja Asyur. Janganlah seperti para bapakmu dan para saudaramu yang berbuat mungkar terhadap Tuhan, Allah nenek moyang mereka, sehingga dia menjadikan mereka suatu kengerian, seperti yang kamu lihat sendiri. Sekarang, janganlah keras hati seperti nenek moyangmu, tetapi serahkanlah dirimu kepada Tuhan. Datanglah ke tempat sucinya yang telah disucikannya untuk selama-lamanya, dan beribadatlah kepada Tuhan, Allahmu, supaya surutlah hendaknya murkanya yang menyala-nyala terhadapmu. Jika kamu kembali kepada Tuhan, maka para saudaramu dan anak-anakmu akan mendapat belas kasihan di hadapan orang yang menawan mereka, sehingga mereka dapat kembali ke negeri ini, kerana Tuhan Allahmu sememangnya Maha Pengasih, lagi Maha Penyayang. Dia tidak akan memalingkan wajahnya daripada dirimu jika kamu kembali kepadanya. Maka segeralah para pesuruh itu pergi dari kota ke kota, melalui tanah Efraim dan Manasye, bahkan sampai ke Zebulon. Tetapi mereka ditertawakan dan diolok-olokkan. Namun demikian, ada juga beberapa orang dari Asyer, Manasye, dan Zebulon yang merendahkan diri lalu datang ke Yerusalem. Di tanah Yehuda, nyata pulalah tangan Allah membuat mereka sehati untuk melakukan perintah raja dan para pembesar selaras dengan firman Tuhan. Maka berkumpullah sejumlah besar rakyat di Yerusalem, sebuah jemaah yang sangat besar, untuk merayakan perayaan roti tidak beragi pada bulan kedua. Mereka segera menyingkirkan mazbah-mazbah yang ada di Yerusalem. Semua tempat membakar dupa pun disingkirkan dan dibuang ke lembah Kidron. Setelah itu, mereka menyembelih korban Paskah pada hari ke-14 pada bulan kedua. Para imam dan Bani Lewi berasa malu, lalu menyucikan diri dan membawa korban-korban bakaran ke bait Tuhan. Mereka berdiri di tempat masing-masing menurut peraturan yang ditetapkan, selaras dengan kitab suci Taurat yang disampaikan Allah melalui Musa hamba Allah itu. Lalu para imam memercikkan darah yang diterima mereka daripada Bani Lewi. Dalam jemaah ada ramai orang yang belum menyucikan diri. Oleh sebab itu, Bani Lewi bertanggung jawab atas penyembelihan domba Paskah bagi setiap orang yang belum suci, yang tidak dapat menyiapkan korbannya untuk dipersembahkan kepada Tuhan. Sejumlah besar rakyat, kebanyakan dari Efraim, Manasye, Isakar, dan Zebulon memang belum menyucikan diri. Namun demikian, mereka memakan korban Paskah juga, bertentangan dengan apa yang tertulis. Karena itu Hizkia berdoa untuk mereka. Katanya, Tuhan yang Maha Baik, semoga Engkau mengampuni setiap orang yang telah menetapkan hatinya untuk mencari Allah, yaitu Tuhan, Allah nenek moyangnya. Sungguh pun orang itu tidak suci menurut aturan tempat suci. Tuhan mendengar Hizkia, dan dia menyembuhkan bangsa itu. Orang Israel yang hadir di Yerusalem merayakan perayaan roti tidak beragi selama 7 hari dengan kesukaan yang besar. Dengan nyaring, Bani Lewi dan para imam memuji-muji Tuhan setiap hari dengan diiringi alat-alat musik Tuhan. Hizkia menyampaikan pujian kepada semua Bani Lewi yang memperlihatkan kecekapan yang baik dalam pengendalian ibadat kepada Tuhan. Demikianlah orang makan makanan hari raya 7 hari lamanya, mempersembahkan korban kedamaian dan mengucap syukur kepada Tuhan, Allah nenek moyang mereka. Kemudian seluruh jemaah berunding untuk mengadakan perayaan 7 hari lagi. Jadi mereka pun mengadakan perayaan 7 hari lagi dengan sukaria. Hizkia Raja Yehuda menyumbangkan kepada jemaah 1.000 ekor lembu jantan dan 7.000 ekor domba.
para pembesar pun menyumbangkan kepada jemaah 1.000 ekor lembu jantan dan 10.000 ekor domba. Sementara itu, ramai imam yang sudah menyucikan diri. Seluruh jemaah Yehuda bersukaria bersama-sama para imam, Bani Lewi, seluruh jemaah yang datang dari Israel dan pendatang dari tanah Israel, serta yang tinggal di tanah Yehuda. Demikianlah ada kesukaan yang besar di Yerusalem, karena sejak zaman Salomo anak Daud, Raja Israel, belum pernah terjadi peristiwa seperti itu di Yerusalem. Setelah itu, para imam Lewi segera memberkati rakyat. Suara mereka didengar Allah, dan doa mereka sampai ke tempat kediamannya yang suci di surga. 2 Tawarik bab 31. Setelah selesainya semua itu, seluruh orang Israel yang hadir pergi ke kota-kota Yehuda. Mereka menghancurkan tiang-tiang berhala dan menebang patung-patung Asyera. Mereka merobohkan bukit-bukit pemujaan dan mazbah-mazbah di seluruh tanah Yehuda, Benyamin, Efraim, dan Manasye, sampai semuanya habis. Setelah itu, seluruh orang Israel pulang ke tanah milik masing-masing dan ke kota mereka. Hizkia menetapkan regu para imam dan Bani Lewi menurut giliran mereka, selaras dengan pekerjaan masing-masing sebagai imam atau Bani Lewi. Mereka harus mempersembahkan korban bakaran dan korban kedamaian, menyelenggarakan ibadat, mengucap syukur, dan melantunkan puji-pujian di pintu-pintu gerbang perkemahan Tuhan. Raja memberikan sumbangan daripada harta bendanya untuk korban bakaran, baik korban bakaran pada pagi dan petang hari, maupun korban bakaran pada hari-hari Sabat, pada bulan-bulan baru, dan pada hari-hari perayaan tertentu, seperti yang tertulis dalam hukum Tuhan. Dia memerintahkan rakyat yang tinggal di Yerusalem untuk memberikan sumbangan yang menjadi bahagian para imam serta Bani Lewi, supaya mereka dapat mencurahkan tenaga untuk melaksanakan hukum Tuhan. Apabila perintah itu tersiar, orang Israel membawa banyak sekali hasil pertama mereka daripada gandum, air anggur, minyak, madu, dan segala hasil ladang. Selain itu, mereka juga membawa persembahan 1/10 daripada segala sesuatu dalam jumlah yang besar. Orang Israel dan Yehuda yang tinggal di kota-kota Yehuda pun membawa persembahan 1/10 daripada kawanan lembu dan kawanan domba, serta persembahan 1/10 daripada barang-barang suci yang ditakdiskan bagi Tuhan Allah mereka. Semua itu diletakkan mereka sehingga bertimbun-timbun. Hal itu mulai dilakukan mereka pada bulan ketiga hingga selesai pada bulan ketujuh. Ketika Hizkia dan para pembesar datang melihat timbunan itu, mereka memuji Tuhan serta umatnya Israel. Kemudian Hizkia bertanya kepada para imam dan Bani Lewi tentang timbunan itu. Ketua Imam Azaria yang berasal daripada keturunan kaum Zadok menjawab dia demikian. Sejak orang mulai membawa persembahan khusus ke bait Tuhan, kami makan sekenyangnya. Bahkan sisanya masih banyak. Tuhan memang telah memberkati umatnya sehingga sisanya sebanyak ini. Hizkia pun memerintah agar disediakan bilik-bilik di dalam bait Tuhan. Setelah bilik-bilik itu disediakan, maka dengan setia mereka membawa ke sana persembahan khusus, persembahan 1/10, dan persembahan-persembahan suci. Konania seorang Bani Lewi, ketua pegawai yang mengepalai semua urusan itu, dan Simei saudaranya menjadi pembantunya. Yehiel, Azazia, Nahat, Asael, Yerimot, Yozabad, Eliel, Yismakia, Mahat, dan Benania menjadi pengawas di bawah pimpinan Konania serta Simei saudaranya itu, selaras dengan ketentuan Raja Hizkia dan Azaria, ketua rumah Allah. Kore anak Yimna, si Bani Lewi, penjaga pintu gerbang sebelah timur, bertanggung jawab atas persembahan-persembahan sukarela yang dipersembahkan kepada Allah. Dia juga harus membahagi-bahagikan persembahan khusus yang diberikan kepada Tuhan, serta persembahan-persembahan teramat suci. Eden, Miniamin,
Yesua, Semaya, Amaria, dan Sekania membantunya dengan setia di kota-kota para imam. Mereka harus menyerahkan pembahagian itu kepada saudara-saudara mereka menurut regu mereka, baik tua maupun muda, selain kepada mereka yang tercatat dalam salasilah sebagai lelaki berumur 3 tahun ke atas, yaitu setiap orang yang akan masuk ke dalam bait Tuhan, selaras dengan hari-hari yang ditetapkan baginya, untuk bertugas menurut kewajiban dan regu mereka. Para imam dicatat dalam salasilah menurut keturunan kaum mereka, sedangkan Bani Lewi yang berumur 20 tahun ke atas dicatat menurut kewajiban dan regu mereka. Salasilah itu mencakup semua kanak-kanak, istri, anak-anak lelaki, dan perempuan daripada seluruh jemaah itu, karena dengan setia mereka menyucikan diri untuk persembahan suci. Bani Harun, yaitu para imam yang tinggal di padang ragut di sekitar kota masing-masing, melantik orang tertentu dengan disebut nama mereka untuk menyerahkan pembahagian kepada semua lelaki dalam kalangan imam dan Bani Lewi yang tercatat dalam salasilah. Demikianlah perbuatan Hizkia di seluruh tanah Yehuda. Dia melakukan apa yang baik, tepat, dan benar di hadapan Tuhan Allahnya. Dalam setiap pekerjaan yang dimulainya, baik dalam hal ibadat di rumah Allah, maupun dalam hal pelaksanaan hukum Taurat, serta perintah untuk mencari Allahnya, dia melakukannya dengan segenap hati, sehingga dia cukup berjaya. Mazmur bab 48. Maha besar Tuhan, segala puji baginya, di kota Allah kita, di bukit sucinya. Indah dalam ketinggiannya, kegembiraan seluruh bumi. Bukit Sion di bahagian utara Zafon, kota raja yang agung. Allah berada di istana kota ini. Dia telah menunjukkan dirinya sebagai pelindung. Lihatlah, raja-raja telah berhimpun. Mereka lalu bersama-sama. Mereka melihatnya, lalu berasa takjub. Mereka cemas dan segera pergi. Mereka dicengkam ketakutan di situ, dan kesakitan seperti perempuan hendak bersalin. Seperti waktu engkau memecahkan kapal-kapal Tarsis dengan angin ribut dari timur. Sebagaimana yang kami dengar, begitulah yang kami lihat di kota Tuhan yang Maha Kuasa, di kota Allah kita. Allah akan memeliharanya untuk selama-lamanya. Selah. Kami telah memikirkan, ya Allah, kasih setiamu di dalam rumah sucimu. Menurut namamu, ya Allah, demikianlah engkau dipuji di serata bumi. Tangan kananmu penuh keadilan. Bergembiralah wahai bukit Sion, bersukacitalah anak-anak perempuan Yehuda, karena penghakimanmu yang adil. Berjalanlah serata Sion, bersiar kelilingnya. Hitung menara-menaranya, perhatikan kubu-kubunya, tatap istana-istananya, untuk diceritakan kepada anak cucu kelak. Kerana demikianlah Allah, Allah kita untuk selama-lamanya. Dia akan memimpin kita hingga ke akhir hayat.